Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue cette semaine aussi dans cette émission Koz pou nou. Koz pou nou, l'émission qui a bien entendu plus de 10 ans, hein, déjà, que l'émission dure et que l'émission est là tous les semaines avec aujourd'hui dans un nouveau décor, enfin un nouveau décor, un décor que vous connaissez déjà, mais qu'on a laissé un petit peu tomber toute l'année 2019 pour se consacrer un petit peu plus au live de l'autre côté. Donc là, on va commencer les travaux ici dans ce studio-là. Ben, on s'est fait plaisir pour commencer à faire notre dernière émission ici parce que le décor va changer bientôt. Alors, dans cette émission Koz pou nou, cette semaine, on a le plaisir d'avoir quelqu'un qui nous vient d'ici à La Réunion, qui fait du séga, oui, du séga, puisque l'année 2020 commence avec du séga. Il s'appelle Jahman. Ouais. Jahman. Jahman. Ah, ouais. Koman i lé, Jahman ? Lé la, bon. Jahman. On a l'impression que Jahman, c'est un rasta, c'est un reggae. Oui, ben. É donk, ma di dan mon introduction, konm ou shant séga. Koman sa se fé ? Séga, é mi fé séga, mi fé reggae osi. Reggae osi. Reggae osi. Ben, ma gard mon séga tradisionèl. Tradisionèl. Rès dan le péi la mèm. Ouais, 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 ouais. Apré, fé reggae, apré, featuring in pé avèk dé troi marmay osi, tazantan. Ouais, ouais. Ah, d'accord. Donc, é ou fé pa in ti pé in mélanz de séga é de reggae pou in pé du séga ? Séga. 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 Ou fé du reggae é ou fé osi du séga. Ben, séga. Hein, séga, hein. É a Maurice, banna, koman i apèl sa, zot, séga mèm ? Séga mèm. Séga mèm, hein. Ouais. A La Réunion, ki mélanz du maloya avèk, sa fé malogué. Malogué, voilà, malogué. Ouais, voilà, ouais. In ti koukou a Michel. Ou koné, hein, li la shant séga dopi, malogué dopi trè lontan. Ben, é Jahman, Jahman, sé out non d'artis, hein ? D'artis, d'artis. Poukoi Jahman ? Parske moin, mi lé in pé spirituèl du koté rasta. Ouais, ouais. Ben, apré, mi di, bon, Jahman. Mi di, mi pé èt le fils de Jah. Ouais, ouais. Jahman. Ah, Jahman. Ben, ouais, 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 ouais. É se non-la, i kol aou a la po dopi pa mal de tan, sa, non ? Oui, oui, i romont, i romont dé zané, ma té atann avoir in non d'artis, hein. Parske o débi, ma avé mon group, i apèl Anou. Anou, voilà. Anou, ben, apré, nou la u in ti moman de repo, repo gras le désé de maman. Ben, mé frèr é sèr la arèt in kou, mé moin, ma la donn le son pou kontinié alé. Apré, mi di, bon, fo mi sava si mon non d'artis, Jahman. Ouais, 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 ouais. Jahman. É Jahman, la, sété toujour du séga, mèm o débi. Mé o débi, sété in ti pé plis reggae. Séga, reggae, séga é reggae, hein, séga é reggae. Sa, sé toujour été zot mizik de prédilection avèk le group Anou. Le group Anou n'existe plus maintenant, hein. Si, toujour. Toujour la ? Toujour. Toujour la maintenant, voilà, hein. Ah, nou sera bientôt la, nou va fé in anrozistreman la, avèk in tit. Ben, la, le tit ke nou la fé ansanm, ben, ouais, ouais. Hein ? Ben, la sera bientôt en clip. Ah, d'accord, en clip. Parske ou la pa bonpé de klip, ou, hein, kan i tap sur Internet, Jahman, in klip solman, mi kroi, hein, ke na aktièlman. Jahman, troi. Troi klip, troi klip. Ah, troi klip, ma vi rienk inn, eskiz amoin. Hein, mé na dot osi an projé, i paré, hein. Alor, le group, si mi rovien in ti pé sur le group Anou, hein, le group Anou, la, sé in group ki égzis dopi trè, trè, trè lontan. Ouais, dopi 92, nou la fé promié anrozistreman avèk Piros, Studio Piros. Apré, nou la fé in anrozistreman avèk Vinsan. Ouais, ouais. Apré Vinsan, nou la fé avèk Ti Marc. Avèk Ti Marc Lamontagne ? Ti Marc Lamontagne. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah, ou la pas in ti pé partou, hein, Piros o débi, Vinsan, Thierry. Oui. Thierry Vinsan, nou fé in ti koukou osi a Thierry. É pi apré, avèk, bien antandi, avèk Marc Pozé. Oui. Marc-Antoine Pozé a la montagne, laba, shemin Moulin Kader, hein, laba, ou la tourné le dernié morso laba, alor. Le dernié, oui, le dernié anrozistreman avèk li. D'accord, hein. Séga, reggae, tout. Séga, reggae. Séga, reggae osi, ma fé. D'album, konbien néna la, aktièlman ? L'album, bien konté, pétèt omoin sink album. Sink album déja, avèk le group Anou ? Anou. Voilà, voilà. Apré, lavé dé sink tit, konmsa, ben, Dakor, alor, OK. Alor, nou va fé in morso la tout de suit, konm lé de koutim dan lémision Koz pou nou, nou fé du live isi, hein. Sur Kanal Austral, ou la romarké k'i shant zamé an playback isi, hein. Lontan, il y a très longtemps de cela, nou parl il y a 3 ans ou 4 ans de cela, nou lavé in ti émision ki té apèl Shant pou nou. Hein, d'ailleurs, nou fé in ti omaz a tout lé zartis é lé pèrsone ki ont travayé sur sèt émision Shant pou nou, ousa, é ben, lé zartis vené é pi apré shanté in ti pé an playback konmsa. Apré, nou la arété konplètman. Nou la di ke kan i vien Kanal Austral, i shant an live. Hein, voilà, voilà. É la, avèk in morso, in promié morso. Koman i apèl se morso-la ? Chemin la lumière. Chemin la lumière, hein. Alor, kan mi ékout aou kozé, mi na défoi linprésion ke i shant in ti pé an morisien osi, non ? Oui, parske dopi oparavan, nou té ékout bokou séga morisien. Ouais, ouais. Sa fé kan sa va dan boi, sa rod de boi la, la nou tout nou tir la voi. Hein. Parske i tonm vèr la rivièr, i fé léko, nou tout nou tir la voi, nou shant séga morisien dan tan, Jean-Claude Gaspard, la. Ouais. Ah, Jean-Claude Gaspard. Sa la donn in bonpé d'inpilsion, hein, dé séga de La Rényon, sa, hein, dé zartis de La Rényon, hein. Oui, oui. Ouais, kisa i èm pa Jean-Claude Gaspard, hein, voilà, voilà. Sa i mèt lanbians, li, ouais. I mèt lanbians, voilà. É se morso, Somin la limièr, hein, Somin la limièr. Ki la ékri se morso-la ? Sé moin la ékri. Sé ou mèm la ékri se morso-la, hein ? Apré, sété in moman de difikilté osi. Apré, la, moin té an roshèrsh le somin de la limièr, ouais. Ouais, ouais. Ben. Ah, hein, dakor. Alor, ékout, mi pran mon gitar, hein, mi kroi ke le morso lé an sol, hein, épi apré, an plin milié ou in ti pé a la fin, ou mont in ti pé de tonalité, hein, ou baskil ali an la, hein, mé sé suiv aou, hein. Ouais. Mé, ou fé amoin in ti kou d'tèt pou dir amoin, ben ouais, parske mi koné pa le morso, moin, zénéralman, dan tout lé morso ke nou fé isi, mi koné pa ditou le morso, moin, mi fé an live isi, hein. Sa va mèm, séga i grat ali. Grat ali, hein, séga i grat ali, sa. Ben. É bon, nou fé sa tout de suit. Richard ki lé a la teknik dèrièr laba, dan se nouvo studio in pé inprovizé la. É ben, li di amoin ke lé pré, donk nou sava tout de suit, lé bon ? Lé bon, lé bon. Apré, nou rovien in instan. Lé bon. Alé, a tout de suit. Alé. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann. Sa somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Ma pou rod somin la limièr, wé, néna lontan, ma pou domandé Bondié. Le soir la dan mon priyèr, somin la limièr, ma pou domandé Bondié. La shans ma pankor gagné, mi domann koman ma fé pou moin kontinié. Mi travèrs somin san isi banna, wé, néna défoi m'oblizé bifirk pa santié. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann Bondié. Eh ben voilà, nou lé toujour la, isi mèm, sur les plateaux de Kanal Austral, dan lémision Koz pou nou, hein, avèk Jahman, hein, Jahman, Jahman. Hein, l'homme de Dieu. Le fils. Le fils, hein, Jahman. Ah, dakor, alor, ok. Ouais. É mi vé dir, le séga la, hein, tout bann album, di amoin sink album déja la, sé ke ésansièlman du séga, oubien ? Non, séga reggae. Séga reggae. Mé ou lavé dé album séga, dé album reggae, oubien a shak album té mélanz in ti pé ? Mélanzé. Mélanzé in ti pé, hein, mélanzé, hein. Nou komans konmsa. Déja, le logo ke nou port, sé la min an vèr, zone, rouz. La min, in min an vèr, zone, rouz. Konmsa. Ah, dakor, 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 dakor. Sa, nou port le logo, nou, ziska mintnan, nou port le logo, hein. Dakor. Hein, é ou la di amoin talèr, kan nou té in ti pé lot koté laba, ke ou viv out vi spirituèl a la fason de Rasta, hein, a la fason Rasta. Mé a La Rényon, koman ou ariv a viv out vi spirituèl a la fason Rasta ? Bon, sé vré ke ou na osi la tenu, ou na dé locks, hein, mé mi koné pa si lé locks lé intimman lié a sèt filozofi, parske sé pa in relizion, sé in filozofi, hein, sé in filozofi, in pé konm le Bouddha, le boudism, hein, ki lé in filozofi. Donk, koman i apèl la relizion lié o Rasta ? Rasta, le Dieu. Non, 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 sèt relizion, se mouvman-la, hein. Rastafari. Rastafari, voilà, le Rastafari. Hein, é koman, na in mod de vi, sa ? Oui, néna in mod de vi. Apré, néna plizièr mod de vi. Ouais. Néna sat i manz pa la viann, i manz ke du poisson, lé véjétarien, alor. Ouais, parl in ti pé pli pré, oui. Lé véjétarien, i manz ke poisson, légim, hein. Ouais, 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 ouais. Apré, néna le rasta ki vi tou lé zour, spirituèlman, dan la tèt, é ki aprann lé jan a bien viv sur la tèr, hein. Ou konpran ? Pa bezoin èt Rastafari pou viv dan la foré, par égzanp, non, i fé pi konmsa, konm la, hein. Lé pi konmsa. Normalman, astèr, le rasta, li pé èt noir, blan, malgré li port pa sa, li rasta dan le kèr. Ah bon ? Rasta dan le kèr. Dakor, ouais, ouais, ouais. É sété in mouvman ki té kréé par ki sa, apré Bob Marley, oubien mèm avan, bien, bien, bien avan ? Haile Selassie. Ah, dakor. Ok, ok, ok. Na lontan, alor. Hein, épi avèk lé zinfluans ke té lié par Bob Marley, tousa, lé jan i komans a antré dan le mouvman. É zordi, ou voi bonpé dé Rastafari in ti pé partou. Oui, oui. Hein, voilà. É apré, le rasta, normalman, sur la rout, tou lé zour, ou voi pa tro de rasta. Hein. Apré, kan i ariv dé mouvman konm konsèr reggae, la, le soir, la, ou voi bonpé de rasta. Ah, dakor. Sé pou sa ke lé konsèr de reggae lé plin konmsa, a la Ravine Saint-Leu, kan i fé konsèr reggae, 9000 pèrsone. Ouais, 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 ouais. Donk, in gro mouvman Rastafari, parske le rasta, mi pans isi La Rényon, la ankor, dan le koin, la ankor, zot lé pou zot, hein, zot i rès dan le koin, zot i sort pa tro, hein. Ouais. Apré, kan na dé mouvman konmsa, la, ou voi bonpé, lé pa posib. Ouais, ouais, ouais. La, nou rozoinn anou. Ouais. Anba. Hein, é le mouvman Rastafari, i prone la tolérans, la non-violans. Oui, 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 sé sa, hein ? Oui. Ouais, ouais, ouais. É parl avèk in rasta, dialogé avèk in rasta, i sanz kèlkin. Ah bon ? I sanz kèlkin. Ouais, ouais, hein, hein. Parske li, sa koz aou rienk d'amour, de pé, de la sazès. Ouais, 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 hein, hein. Dakor. É kèlkefoi, zot i réini azot osi an déor dé konsèr de reggae, bien antandi, hein. Èske zot na in ti pé, mi sé pa moin, konm plizièr mouvman, dé rasanbleman, ousa zot i rasanbl azot, épi apré zot i diskit, zot i ésanz ? Sa lé domaz, par kont, hein. Sa lé domaz. Si i égzis sa, sa noré été bien. In partaz, in manzé, ke tout le moun lé la, ouais, i diskit. Ouais, ouais. Mé i trouv, hein, défoi, i trouv, hein, si nou trouv si la rout konmsa, i trouv dé ou troi, nou mèt anou a diskité. Bon. Ah, dakor, alor. Ok. É in rasta, kan ou rankont in rasta si la rout, li di touzour bonzour lot rasta, li vien, li vien vèr lot. Ah bon ? Li koné tout de suit. Lé inkroiyab, lé inkroiyab. Ah. Lé inkroiyab, sé in afèr ki apèl anou d'alé vèr le rasta. Dakor. Ok, alor. Jah Man. Jah Man. Voilà, Jah Man. Nou rovien a nout mizik, hein. Nou la pa u lokazion de fèr du reggae se soir, mé nou nora lokazion de fèr in ot séga la, tout de suit, ki apèl, ou rapèl ankor koman le morso va apélé ? Le morso nou sa fé la ? Réflexion. Réflexion, hein, Réflexion, hein. É sa, touzour dan la po du Rastaman k'ou la fé sa, anfin, Rastaman, du Rastafari k'ou la fé se morso-la ? Oui, é ma travèrs in moman difisil. Alor, la, néna in ti landroi dan la montagn, souvan, mi sort travay, mi bord mon loto, mi asiz la, mi réfléshi, mi réfléshi. Bin, réfléksion la donn amoin tout de suit la parol de shanté. Tout le tèks lé vni tout de suit. Ouais, ouais, tout de suit. Dakor, ok. In soir. Lé bon, Richard, machin, lé pré laba, nou sa fé le morso tout de suit, dakor ? Lé bon, lé bon. Lé bon, alé, parti. Le soir, mi asiz moin tousèl, mi réfléshi, mi gard dan le sièl, ti pé la briz so koté laba vien karès mon vizaz. La ma pou domandé, èske tousa i sa arété ? Èske tousa i sa progrésé ? I fo domann Bondié. Le soir, mi asiz moin tousèl, mi réfléshi, mi gard dan le sièl, ti pé la briz so koté laba vien karès mon vizaz. La ma pou domandé, èske tousa i sa arété ? Èske tousa i sa progrésé ? I fo domann Bondié. Mé sé pou tousa mi di azot, la nuit défoi kan mi révèy, mi gingn pi somèy. Traka la i mont, mi gard mon révèy, mi pans la mon kamarad somèy, ma la fine pèrd mon solèy. Mé sé pou tousa mi di azot, la nuit défoi kan mi révèy, mi gingn pi somèy. Traka la i mont, mi gard mon révèy, mi pans la mon kamarad sové, ma la fine pèrd mon solèy. La vi lé tro konpliké, bann sédé ki gingn pa dirizé, bann sédé ki gingn pa dirizé, bann sédé ki gingn pa dirizé. La vi lé tro konpliké, bann sédé ki gingn pa dirizé, bann sédé ki gingn pa dirizé, bann sédé ki gingn pa dirizé. Ében, nou rovoila apré se dezièm morso de se dezièm live. É koman i apèl ? Réflexion. Réflexion, réflexion. É domin, kan ou sava an réflexologie, anfin non, réflexologie, sé in ot métié ankor. Kan ou sava an réflexion, é défoi ou izol aou konmsa, é souvan ou yèm la montagn, in. Oui, mé sa sé bann moman, moin lé prèsk tousèl osi, tazantan, in. Bin, sé bann moman ke moin lé tousèl é mi réfléshi koman mi sa fé mon mizik, koi. Aprosh in ti pé koté. Apré, dan mon morso, mi rotrouv amoin souvan dedan, in, bokou, in. Ouais, ouais. Souvan, bin. É kan ou sava, par égzanp, ou sava dan lé sirk, in, souvan, Mafat, Mala, é tousa, é ou sa tousèl ? Ouais, tousèl. Tousèl, in ? Omoin konmsa, kan ou ariv a in landroi, lo péizaz lé bien, ou asiz in ti pé, ou réfléshi. Bin. In ? Mi sa pa domann aou kosa ou réfléshi, in, parske lé pétèt pèrsonèl, mé mi di ke la ou rant an réfléksion, la, in. Ou koné, i donn amoin lanvi de fèr dé tournaz, tou, in. Mèm mon klip, in, mé solman pou déplas kèlkin pou fé in klip la-o, lé kanmèm tro loin, in. Ouais, ouais, ouais. Mé kisa i koné, in zour, pétèt nou pé fé in ékskirsion ansanm konmsa, épi fé lo klip an mèm tan, in. Ouais, ouais, kisa i koné. Bin, lo péizaz lé mèrvéyé, la. Ouais, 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 in. Mé bon, alor, nou va ékout in klip ke ou la fé la, dan in ti instan, in, a la fin de sèt émision la. Ou na troi klip, prézanman, in. Lekèl ou vé ke nou rogard la ? Bin, lo dèrnié la, Somin la limièr. Somin la limièr. Somin la limièr, in. Nou va rogard sa, in. La, sa sé lo tan ke Richard, ki lé de lot koté, kal lo morso pou nou la. Voilà, mé avan, bon, nou té dan lémision i apèl Koz pou nou, nou la koz in ti pé, bon, nou la koz de mizik, mé nou la koz in ti pé plis spiritualité osi, parske lé inportan, sèt débi d'ané la, an janvié, ke nou parl in ti pé de spiritualité osi, puiske la di ke lané 2020 sera in ti pé plis spirituèl, in. Anfin, an tou ka, sé sak nou souèt, in. Espérans, é zot, an tan ke rasta, kosa zot souèt pou lo monn, in ? Mé, in, mi souèt ke lo monn devien méyèr, ke nou tout nou antann ansanm. É ke nou pran lo tan d'ékouté kèlkin an fas de nou. Ah ouais. Sé pou sa, défoi, ke néna dé sistèm de kontrariété, nou ariv pa a konprann, in, si... Parske pa pran lo tan d'ékouté lot. D'ékouté lot. Ah, ouais, ouais. I fo touzour ékouté son proshin. Ah, ouais, ouais. É mé kan lo proshin, sé out voizin ki di aou, li kri si ou, sa, ou ékout ali mèm ? É oui, avan réponn, fo ou ékout ali. La colère donc n'existe pas trop chez zot, alor, in ? Oui, mé avan de réponn kèlkin, apré, ou koné, sa i devien la guèr, in. Avan de réponn kèlkin, i fo ou ékout ali, ou ékout sé mo, kosa li di an fas, fo ou pran lo tan d'ékout bien sé mo, son dialog, in. Bon. Dakor, alor, ok. Avan lo sistèm déjénèr. Bin, lé bon, alor. Ok, an tou ka, mèrsi bien pou se ti kou, se ti konsèy, in, an débi d'ané la, sur se mouvman Rastafari. É pi apré, bin, nou nora lokazion sèt ané de rotrouv anou ankor. Oui, oui, oui. Lé bon ? Oui. Ok, alor, in ti mésaz pétèt, non ? In ? Non, bin, moin, mi vé lans in mésaz pou tout lé Rényoné. Anou viv solidèrman, min dan la min, nou avansé. Dakor. Mèrsi bokou. 2020 sirtou. Voilà, nou lété avèk Jahman sèt semèn dan lémision Koz pou nou. É bin, défoi, ou fé dé ti prestasion, é sa, in ti pé a droit, a gosh osi. Oui, oui, oui. In, koman i fé pou zoinn aou ? Bin, amoin, sé 06 93 31 02 86. Dakor, alor. Ok. Trè bien, alor. Jahman. Jahman. Lé bon ? Nou rotrouv, épi apré nou fini avèk se klip la, Somin la limièr. Somin la limièr. Lé bon ? É nou osi, nou rotrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision Koz pou nou, touzour sur Kanal Austral. Alé, à bientôt. Jahman, oubli sa, oubli sa. Shanj de rout, Jaman, suiv sa. Domin la limièr, ma pou domandé, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Domin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, Bondié. Enn domin la limièr, ma pou domandé, Bondié, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Domin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, Bondié. Ma pou rod domin la limièr, moin néna lontan, ma pou domandé Bondié. Le soir la dan mon priyèr, domin la limièr, ma pou domandé Bondié. La shans ma pankor gagné, mi domann koman ma fé pou moin kontinié. Mi travèrs somin san isi banna, néna défoi moin oblizé bifir pa santié. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, Bondié. Enn somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, Bondié. Ma kontinié alé, ma santé, ma la fini pèrd mon bilié. Ma kontinié alé, ma santé, ma la fini pèrd mon bilié. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, Bondié. Enn somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, Bondié. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Sa somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, Bondié. Sa somin la limièr, ma pou domandé Bondié, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann. Sa somin la limièr lé dan mon pansé, ma pou atann, ma pou atann, ma pou atann, Bondié.